Awalnya saya nggak tahu dia kena pneumonia, tapi, eee, kayak sakit-sakit biasa gitu, demam, selalu di atas 39, terus batuk, pilek gitu kan, tapi kalau udah batuk pasti sesak nafas dia. Jadi kalau udah sesak itu sampai sampai parah gitu kan, jadi bolak-balik ke rumah sakit, opname gitu. Pilek, batuknya itu ya nggak berhenti gitu, karena dibilang dokter ini, dicek hasilnya ada infeksi saluran pernafasan gitu. Tiba-tiba kenapa saya nggak coba gitu ya, akhirnya saya telepon teman saya bilang, "Saya mau deh fontennya deh saya coba," saya bilang gitu kan. Akhirnya saya coba pakai ke anak-anak, pagi, sore, malam ya saya inhalasi terus kasih minum air 1 minggu itu ya udah nggak batuk, demamnya juga nggak tinggi gitu kan. Biasanya Kenzo kalau udah batuk pasti demam. Udah batuk pasti demam, sesak nafas, udah itu aja. Tapi saya lihat anak ini batuk, tapi demamnya juga nggak tinggi, paling cuma 37 gitu kan. Saya pakein terus 1 minggu, udah sembuh, udah nggak pernah kumat-kumat. Ya sampai sekarang alhamdulillah nggak pernah Oke. kumat sesak nafas lagi, iya bener, sampai udah setahun pemakaian.